Са йиӀиг, тхо гӀалий тӀох. Хьаькъале хилалахь, хьай вошалгага хьажалахь, коара ара ма ялалахь. Сагот ма хилалахь, нана, коара араяьргьяц, Ванега дика хьожаргья. Да-да, Ӏа тхона ловза балгӀингаш а, йиа мерза кагий хӀамаш ялалахь. Ӏа яхар кхоачашдергда, Маша, хьо Ванега дика хьажалахь, лоравелахь кӀаьнк, коара ара а ма ялалахь. Яга, яга, сийна зе, ала баьлча чӀоагӀа ягӀа, тӀаьга е сигале, оалхазараш дег, гургалаш эх, тхо ловзар да, ловзар, ловзар, ловзар хоза да. Хьо укхаза тӀаккхалча вагӀалахь. Со кӀезига сай доттагӀашца ловзаргья. Цхьаннахьа дӀа-хьа ма валалахь. Яга, яга, сийна зе, ала баьлча чӀоагӀа ягӀа, тӀаьга е сигале, оалхазараш дег, гургалаш эх. Маша, са йишийг, орцах яла! Уффай, хӀанз фу дергда? Маша, хьо Ванега дика хьажалахь, лоравелахь кӀаьнк, коара ара а ма ялалахь. Се я бехке. Айса кӀалхарваккха веза. Уф, вайх, Маша, Машкаш, гӀо де сона, хьадаьннад са хингалаш. Хьаарадахаш. Йиш яц сога, ва бишк, вошал кӀалхарваккха веза со. Эй, къа ца хийта чу а ялац со хьох. Ай, Дала йоахаве хьо. Баркал хьона, Маша, Машкаш. ГӀургӀажаш малагӀа чӀоагӀарах яхар хой хьона, ва пишк? Хьал цу оагӀорахьа гӀайтта дӀаяхар хьона. Машик, гӀо де сона. Ткъовронаш оагае Ӏа баха кхаьча Ӏажаш, беза ба уж. Ай, йиш яц сога, ва Ӏажига, вошал кӀалхарваккха веза со. Ай, хьогӀа а къа ца гӀайтача ялац со. Баркал хьона, Машенька. ГӀажаш малагӀча оагӀорахьа яхар хой хьона? Хьал цу оагӀорахьа гӀайтта дӀаяхар хьона. Маша, Машкиш, гӀо-новкъостал де сона. ДӀадаха йи доккхий кхерий, са хий паргӀата ӀогӀургдолаш. Ай, ва гӀалми, йиш яц сога, вошал кӀалхарваккха веза со. Мегаргда хьона, къа ца гӀайтача ялац со хьогӀа. Баркал хьона, Машик. Ва гӀалми, гӀур гӀажаш малагӀча оагӀорахьа дӀаяхар хац хьона? Хьал цу оагӀорахьа. Малав из гӀийла велхаш вагӀар? Фу даьд хьона, ва хоза йиӀиг? Ца елхача йоалае со, ва къахетаме зе, вошалга лораваь вац аз. ДӀавихьав из къизача гӀор гӀажаш. Мичара вахаргва хац сона из. Аз новкъостал дергда хьона, Машик, сагот ма де, никъ дӀахьокхаргба хьога, хьайоалае сона тӀехьа. Бу! Ва Бу! Хьунагахьа букъ болаш, согахьа юхь йолаш хьаерзу? Са дего хьахьехачох, тахан цхьаннега дика хьал хургдац. Ва цӀерилг ала баьле лоттале, досса дагийта кӀорца беш, яй хьо а нийсса хьаотт. Ва цӀерилг латале, аькъа цӀий Ӏае, пхьор хургда укхох, мерза-мерза пхьор. Ӏалелов латале, Ӏалелов латале, ва цӀерилг латале. Ва, гӀалми, кӀалхардах тхо, гургдоацаш хӀама де! Ва, Ӏажига, Дала лачкъаде тхо! Мишка, дика ма йий хьо, дӀакъайладаха тхо. Лохерча наӀарах хьакӀалдовла. Нана ях хьа, пишк, баркал хьона. Шийна даь дика довзаш хила доагӀа, Машик, дукха ях хьо. Наькъа долхаш хьаэца шоашта хингалаш. Бераш, цудухьа яхад хьаькъал долча наха: саго даь гӀулакх эггара хьалха шийна накъадоал. Тха деза доттагӀий, дас, нанас, воккхагӀчо яхар ца дича, гӀулакх дика хилац, харцача новкъа воал. Бала хул цунна шийна а, из везачарна а. Машай укх фаьлга чу аьттув баьлар, бакъда иштта массаза хилац. Шоана из хайча бакъахьа хетар тхона.